Vamos a comenzar ubicándonos en qué lugar estamos del Valle de Río Negro. Estamos en llegando a la parte extremo este del Alto Valle de Río Negro. La colonia se llama General Enrique Godoy. Y bueno, tiene una historia ligada a mi familia, que la voy a contar en unos minutos. Primero vamos a decir que esta es una chacra de mi propiedad. Yo pertenezco a una empresa que se llama Furuempac, de los cuales somos 3 socios. No obstante eso, hay otros 3 productores más que están de alguna manera asociados a nuestra planta de empaque y frigorífico, y todos juntos producimos productos orgánicos desde hace ya más de 9 años.